Ног хъайтартӕ фӕзынд сӕрмагонд къулыл арт-проект Стена личностей-йы фӕлгӕты. Мадзал ӕххӕст кӕнынц нывкӕнынады хуызтӕй иу граффити пайдагӕнгӕйӕ. Къулыл фӕрсӕй-фӕрстӕм зынгонд адӕмы фӕлгонцтӕ Бетховен, Абайты Васо, Брюс Ли ӕмӕ ма ӕндӕртӕ. Ацы хъуыды Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Хадыхъаты Зауырбег ӕххӕст кӕны гранты ӕххуысӕй. Фарон проекты фӕлгӕты сарӕзта 12 фӕлгонцы, ацы аз та ма сӕм бафтдзӕн дыууын. Се хсӕн Дудараты Вероникӕйы ӕмӕ Кочысаты Розӕйы фӕлгонцтӕ дӕр. Проект ӕххӕст кӕнынц августы райдианӕй, фӕуынвӕнд кӕнынц фынддӕсӕм сентябры онг. Проект аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуыддаг республикӕйы цӕрджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, бацархайынмӕ дзы ӕрбацӕуынц алы районты минӕвӕрттӕ. Ацы аз та ма бацархайдтой проекты Донбассы цӕрджытӕ дӕр. Детям очень нравится. Это не первая группа, которая участвует. Они очень довольны, много впечатлений, много эмоций после того, как они нарисовали, когда узнают, кого они рисуют, о ком это все, всякие цитаты. Это все благодаря вот организаторам, Зауру. Нам нравится. Вот мы меняем состав, некоторые приезжают часто. Вот у нас есть дети, которые каждый раз приезжали, им нравится, они участвуют. Мы сегодня рисуем Сталина. Нам очень нравится. Из новых мы узнали первых писателей осетинского языка.